O, ianma sagipa? Oe. O, ia, asongbo. Acha, biara basakon dipatsaenga? Sade salgni ong·jok. Salgni ong·aha, mai mai dake saskaenga? Okrienga, chisatenga, ben jak sadikenga, kuba sadikenga, aro chajokon chisatenga. Chisatenga. Oe. Chajokon chisatenga mo? Oe. Acha, dakode anga check up ka·e nina. De, nono on·tisiane. Hai, bibako on·tisa rakkale ra·e ni. Acha. Bikode IV on·na nanggenne. Maina biade bilgri ong·enga. Indakenba IV on·an baksanaba indakeming noko na·song me·diko chi on·tisa ra·bo. Aro uno kari on·bo. Indakenba uko name rikbo. Name ritenba uko ka·sinate nang·ni bi·sa baita changna kingking chi ringna am·engachim, ua inditana bini chi ringna skadipet ka·sinate uko bina on·bone. O, on·tisa budu nangachimne. Ia IV-ko kadena. O, budu. O, manaigenba, anga ra·ena. Ia ong·genma? Namaigenba ia? Ha, ia. Ra, nononi jakko on·tisa ro·natene. Ama, sa·dikgenkon. Nina, nina, jakko bongkat. Hai, rakkale jaktomatene, nono. Rakki jaktom. Ama, ama, sa·dikgenkon. Kena nangja, kena nangja. Mamung ong·jaoba. Iade kendingjokde, doktor babu. Hai, on·tisan sa·dikaigenne. Mamung ja da·o suatmitingosanba. Namaigenba da·on. Dikdiksa ja·manon ka·sinaaigen iade. Jakko hilangnabe. Rokgen. Tingting dong. Acha, anga a·palchi re·na nangengachim. Mai? Okrangba suk ong·jaenga anga an·tangba. Latrine-na bachi bakaha. Damo, anga nang·na tariatna. Aya, hai ta·rak mesokatgalgita. Iara mai dakskaengjok? Ki·gol, nang·na tarienga. Ki·gol? Hoe. Aya, da·onaba na·songde ki·golko jakkalkuengane? Hoe. Na·song block-oniko an·chingni sorkarini on·gipako individual household latrine-ko man·jane? Man·ade man·a, chinga jakkaljaenga. Maina jakkalskaja? Chi bang·e nanga aro sengaba senga. Chide nanggen. Ia jakkaljani a·selon da·o gita an·chingni bi·sarang sabisirangko man·enga. Indaken nang·ni bi·sara saengaba ia da·o. Changgipino nang·ni bi·sarang sagenchimoba angkode okamnabejok. Maina? Maina? Na·songna indita sorkari latrine-rangko on·aha, iarangko na·song jakkaljaenga. Na·song a·palrango ki·enga, ia a·palo ki·gipaan ua ki·gipao tampirang ba·enga. Uni ja·mano ia nang·ni bi·sani cha·anio re·bae ua tampin re·bae ba·enga. Uni giminsa uko cha·manjoko an·ching ia indakgipa dingtang dingtang sabisirang ok katenga, diarrhea saenga, ok chikenga, ia malariarang iko man·enga. Na·simang an·tangan, an·tangtangni bi·sana simsakja ong·ode, sabisina simsakja ong·a ong·ode, doktor baita biji sugen na·simangni bi·sako? Biji sutingtingachide sabisiko namatna man·jawa. Na·simangni danggaha bon·aigen. Unigimin na·simang sakantian, na·a angan an·tangni bi·sana rongtalna nanga. Rongtale, antale dongosa, an·ching indakgipa sabisirangko changpengna man·gen. Unigimin, angade changgipino re·bana man·jawa. Anga indita patientko galemna re·baaha, da·o na·song ki·chakanian dongja. Na·simang ua government-ni on·gipa latrineko jakkalbo. Angade ianode angade ki·na man·jawa, anga nokchi re·en ki·gnok, na·song indin ong·gen, anga changgipino indake daka ong·ode re·bajawa angade. Songko nokko rongtale rakkina gita aro a·pal re·aniko changpengna gita individual household latrine-rangko tariataha. Ia kamrangko Swachh Bharat Mission-ni gita dakdilangaha. Ia kamko dakani miksonganide rural area-rango ba songadam biaprango individual latrine-rangko tarie on·ani ong·a. Jedakode manderang a·pala ba a·pal re·aniko dakjawa. Da·o chu·gimik 85,195 individual household toilet-rangko West Garo Hills District-o Swachh Bharat Mission-ni ning·o tariataha.